Председатель Совета имамов Шамильского района Ахмад Магомедов с рабочим визитом посетил село Ругельда, где в центральной джума-мечети провёл встречу с джамаатом данного населённого пункта. На встрече также принял участие имам села Ругельда Аюб Зайнулабидов. В своём выступлении имам района рассказал о ценности религиозных маджлисов, воспитании подрастающего поколения и о уважении к алимам. Далее Ахмад Магомедов ответил на интересующие вопросы прихожан мечети. Нилъеда абулаха, исламияб мажлисалде, гӀелмуялъул мажлисалде рачӀанани, аза-азар квешаб мажлис чурулила гъолъ. Гьадинго просто гӀодов чӀезеги вачӀун, гӀин тӀамун гӀодов чӀанани, гьеб жоялъ аза-азар квешаб мажлис чурулеб буго нилъер. Гьанже квешаб мажлис киб букӀараб дун гьенив хьвадизе, батӀаго къориял гьечӀел концертазеги клубазеги хьвадулев чи дун гурелъулила абун ракӀалде ккезе бегьула чиясдаха. Гьанже гъоб мажлисила абураб жо кӀиго чи данделъаналиги гӀодоги чӀун, яги данделъизего данделъичӀого телефоналъ кӀалъан букӀаналиги, чиядаса нахъаса гаргади гӀадинаб гъибат-бугьтан, гьереси-мацӀ, гьелдаго релълъараб къориял гьечӀебщинаб хабар, ма ла ягӀниялъул бицунеб жо, кӀиго чи вукӀа, цӀикӀкӀун вукӀа данделъи, гьелда абула квешаб мажлисил абун. Бищунго нилъеца цӀуниги гьабулареб, бищунго нилъ жиндир ургъел гьабичӀого, жиндасан машгъуллъунги ругел мажлисал ккола гьел мажлисал. Руччабазулги бихьиназул батӀалъи гьечӀо, хасго ахирзамалда. Гьале гъодинал мажлисал чуризелъун рукӀуна нилъер гӀелмиял мажлисал. Гьединасаги гьабеги Аллагьас гьаб мажлис. Аллагьас киназго зиярат къабул гьабеги. Цинги гьаниб араб заман Аллагьасда аскӀоб къиямасеб къоялъ бищун пайда бакӀалда, иншаллагь, букӀиналда щаклъиго гьечӀо. ГьачӀа киназго зиярат къабул гьабеги, хас гьабун имамасулги къабул гьабеги, АхӀмад, дуе Аллагьас гьабулелъе икъбалги кьеги, къуват кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.